Assalamu aleyküm öğrenciler. Seni hürmetli okumalar. Hazarlı. Çimkent kalası. 6 sevr 2021 yıl. Saat. Azamda 11 oydu. 11 şamas 12. Saat. Stibit. Kulamışnede. Köylüklerimizin terezelerini aşıp aydap jürmiz. Күн ыстық 20-25-ге дейін ыстық. Мына жерде экополик дейді, еваполик дейді, сондай бір поликті мына көлікке СРВ-ға тапсырыс бергенбіз. Бүгін тігіліп дайын болған екен, қазір соны алып кетуге бара жатырмын. Мынау Айна базардан өттік. Мынау Газпромнефт Шымкент қаласы емханасы. Yine Najer'de evapolik. Osağın gelip hazır. Üzme katıstı poligimde alıp gidemem. Ar-aray video süredim olam. Hazayın ırsat verse. Assalamu aleyküm Kazakeli. Men jağağı Çimkent kalasında polik tiktirüge tapsırıs bergenim koy. Ayna bazar. Мы Газпромнефт. Мы инфекционный больница. Мне жедел жәрдемдер шығып жатыр. Мына жол мен келіп, мынау мен көтеріліп, көліктерді мына жерге қоямыз. Мынау полик тігетін орталық. Бізде Чимкент бойынша иншалла бағалары өте тиімді. Арзан. Сабит деген бала мына көлік құралында жүреді. Көлігі де өте тамаша. Енді өздері неше түрлі көлік болатын шығар. Так, бұл сыртқа ашылады екен. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Асхаттың ғой кешегі тапсырыс берген көлікке. Көлікке тапсырыс берген еді Honda CR-ға. Мына көліктердің неше түрі бар? Келсеңіздер болады. Сәбиттің өзі жоқ па? Сәбиттің сыртта. Ну, сапасы өте мощный екен. Мында борттары мен екен, е? Машалла. Бір жыл гарантиясы бар ғой мынаға. Бір жыл гарантия бересіздер ма? Машалла. Российский материал, высший сорт мүмкін. Машалла. Су өткізбеуіне. Мында фирмаларын үшін жоғалтпауына бір жыл гарантия. Күшті екен. Ассаламу алейкум. Күшті, машалла. Алла береке берсін сіздерге. Әр машинеге эмблема, я? Бұған арнайы тапсырыс беру керек қой эмблемаға, я? Қараңыздар, жігіттер. Мынау, мынандай, не дейді аға? Ромбик. Ромбик, я? Серый. Мынау, сотовый. Машалла, мынау сұлу екен, әдемі екен. Качествасы бірдей, сапасы бірдей, тек көрініс әртүрлі болады. Қалыңдығы да бір екен, я? Мынау не, но тапчиклер? Тапчиклер береді. Сыйлықтар ғой, сыйлық. А, сыйлық па? Сыйлық ретінде береміз бұл тапшы. А, машалла. Міне, келген клиенттерге, келген тұтынушыларға мынандай тапчик береді екен, ванныны. Ванныға түсіп, шомылатын. Мынау ше, мынау тормоздың аяқтың астына. Тормоз астына қойылатын. Поликтің ұзақ уақыт шыдауына көмектесетін темір немесе пластмас болады. Көмектеседі, 4-5 жыл шыдауына көмектеседі полик. Сіз телефон номеріңізді бересіз ғой? Астына жазып қалдырамын да, осы фирмаңыздың, компанияңыздың. Мынау поликтің шетіндегі акантовкасының цветінде таңдауға болады. Қараға қара, серіға серый дегендей, иә. Чехолына байланысты, чехол жасыл болса, жасыл, қызыл болса, комбинированный жасыл. Түрлі түстер бар, иә. Не келіп су ішіп демалып отырсаңыздар болады. Қанша уақытта тігіс дайындап береді? Очередь болмаса 1 сағат шамасында дайындап салып береді. 1 сағатта, иә. Даже келіп демалып отырып тұрса болады екен. Кофе, мофе бола ма? Кофе бола. Клиенттерге, келген клиенттерге өзіңізде итальянский кофе бар, ана көшедегіден сатылды. Біз кофе ішпедік қой чата. Міне, кофесі бар екен. Келіп ең аз уақытта 1 сағаттың ішінде дайындалып, ұзағы 2 сағатқа дейін созылуы мүмкін, иә? Адамдар көп болса. Іште қанша адамдар тігеді жұмыс жасайды? 6 адам бар. Ха? 6 адам бар. 6 адам үлгереді, иә? Болды. Жалпы 12 адам жұмыс істейді. Енді бұған қандай акциялар бар?
негізі бізде көлік тіктіріп подпятник салдырған бар ба? Мынандай тапшы подар деп өзіміздің жасаған. Ал енді сіздің атыңыздан келіп жатса, Құдай қаласа, стикті жасап береміз. Ма міне қараңыздар, Асқа-Асқа атынан келсеңіздер, акциясы бар екен. Ертең YouTube каналынан көрерсіздер. Instagram каналынан көрерсіздер, келесіздер. Бірақ өте тамаша екен. Мынау шетіндегілеріне жабысып тұратындар ғой. Салонның астында кавролонға, иә? Кавролонға жабысып тұрады, иә? Қимылдамау үшін, иә? Машалла. Әдемі екен. Енді бұны саламыз ба? Бар? Сіз подпятник таңда жерсеңіз сізге. Не деген подпятник? Мына жаңа тұрш темір. Білмеймін ба, оны қазір қою керек па уже? Кеш болмады ма? Білмеймін, біреуін таңдасаңшы өзіңіз. Мынаны қоя салсаңшы. Мынандай. Бұл сонда не бұл? Бұл подарка ретінде кете ма клиенттерге? Жоқ, бұны сатып алсаңыз, сізге тапшы подарка етеміз. Енді клиенттер сіздің атыңыздан келіп жатса, скидка жасап, скидка жасалады, иә? Неше пайызға дейін скидка жасалады? Например, мынау неше теңге болады қазір? Мына салоны 17 000 теңге. Иә, салон. Подпятникпен бірге 20 000 болады. Бірақ 20 000-ға сіз тапшықсымен ала аласыз. Енді сіздің атыңыздан келіп жатқан клиенттерге 10%-ке дейін. 10%-ке дейін скидка. Машалла, 10%-ке дейін скидка жасайды екен. 17 000-нан және кофесі тегін. Red Bull деген сатып аласыздар, бұл фирманың кекен, по-моему, иә? Себебі бағасы жазылып тұр да мына жерде. И багажникке мынандай сумкалар да қоюға болады. А қармаққа неге, иә? Афотаға кеткенге жақсы екен. Багажда шашылып жатқан заттарға. Машалла. Мына сумканың бағасы қанша мынау? А, үлкені мынау 10 000 теңге. Мынау қазір ішін істеп, мына қалтасымен уже. Литрлеп есептеледі ғой бұлар примерный, иә? Мынандай литрге деп, иә? 10 литр, 20 литр. Жақсы екен. Алла береке берсін. Кетті онда салайық машинаға. Менің машинам ашық қой еді. Жазуы да бар ма? Мына өздері тапшығын киіп алыпты. Мына жақта тұр. Біз машинаға бара жатырмыз. Мынау менің көлігім. Ақотаға дайындап жатырған көлігім ғой. Осыған қазір не саламыз? Полик саламыз. Өзіңіз білетін шығарсыз алды артын, иә? Мен андай мойкеге кіргізбеп едім, асты кішкене шаң болып, қазір шыққаннан кейін ақ кірерміз. Неожиданно звондап қалды ғой, дайын болды деп. Жігіттер, иншаллах келіңіздер, Асконың атынан келсеңіздер, скидка жасалады. Мен ары қарай тікелей эфирді тоқтатам. Оп-оңай жерде, мына жақтан көтерілсе де болады. Негізі мына жерден заправка, мына газ энерджи заправка. Осы жерде міне прямо мына жерден келіп көтерілсе болады. Ары қарай қазір мороженый жеуге барамыз. Мына көлігімізге әдемі қылып тез араның уақытында тігіп бере қойды. Өте тамаша. Бұлай өз көлігіміз, ескі көлігіміздің уже жап жаңа болып болды да қалды ғой. Міне не деген тамаша. Мындай борттарымен екен. Сиденьенің астына кіріп Құдай қаласа келіңіздер, өте аккуратно. Міне тамаша істейді екен, иншалла.